kõigile ja sissejuhatuseks, enne kui me tutvustame seda vahvat projekti, meenutaksin ma oma noorust. Kui ma käisin keskkooli viimases klassis, siis ühe oma armsa klassivennaga arutlesime teemal, millal on õige aeg ära surra. Mina pakkusin välja, et 50-selt, et siis on nagu elu elatud ja on aeg lahkuda siit ilmast. Aga minu klassivend vaidles vastu, et õige aeg suremiseks on 40. Sest kujutad sa ette, et sul on prillid, sa käid kepiga, aga võib-olla oled sa hoopis halvatud juba. Ja nüüd ma olen need suremise piirid ületanud. ja ma ei mõtle, et mu elu on elatud, vaid ma arvan, et mul on pool elu veel ees ja kindlasti see parem pool. Ja ka minu armas klassivend ei ole surnud, ta on tunnustatud kunstiprofessor ja väga lugupeetud inimene, tal on tore perekond ja ei ole nagu põhjust arvata, et 50-selt on aeg surra. Vastupidi, me peame hakkama nüüd tööle. Aga ma siis tutvustan lähemalt projekti vanemaealised väärtuslik ressurss tööturul, et MTÜ-l Teine võimalus oli selline tore võimalus osaleda siis projekti kirjutamises, mille tulemusena Euroopa Liidu Sotsiaalfondist eraldati meile raha, et me saaksime viia ellu projekti. Ja iga tegevuse alguses tuleks nagu läbi mõelda, et mis on see sõnum, mida me tahame edastada ühiskonnale. Ja arvasime, et meie projekti logoks sobiks kenasti liug langevari, mis annaks nagu sõnumi, et igast võimalusest tuleb kinni haarata ja mitte ootama jääda, et midagi iseenesest sülle kukub. Liug langevari sümboliseerib meie logo juures siin seda, et kõrgemalt näeb kaugemale ja ka Leonardo da Vinci on öelnud, kui oled korra lendamist proovinud, kõnnid maa peal, pilk taevasse suunatud. Ehk meie tõlgenduses, kui oled rohkem kogenud ehk õppinud, tahad ikka jälle uusi kogemusi juurde saada. Ja meie MTÜ nimigi viitab sellele, et alati on olemas teine uus võimalus. Haara ainult sellest kinni ja liigu edasi. Ja meie meeskond oli on küllaltki pisikene. Marika Žmenja on meie projektijuht. Mina olen siis koolituse juht ja minu hea abiline Kadri Laas, kes oli siis koolituse assistent ja kõikide koolituste läbiviimise juures. Ja muidugi ei saa me läbi korrektse raamatupidamiseta, mida siis peab Maiu Laas. Aga projektist lähemalt, et teada ju on, et tegelikult, kuigi nagu hea minister mainis, et meil Eestis on vanemaealiselt üsna hõivatud, siis tõde on ka see, et 50-sed ja natuke üle selle on üsna tõrjutud seisundis tööandjate silmis, siiski eelistatakse palgata nooremaid inimesi, sellepärast et on levinud arvamus, uskumus, müüt, et vanemaealised ei suuda kohaneda uutes muutuvates oludes. Neil on vähene arvuti kasutamise oskus, nad ei suuda õppida midagi uut juurde ja nad on viletsa tervisega ja on tihtipeale haiged. Ja meie projekti eesmärgiks siis ja üheks põhjuseks ka, miks
vanemaealised ei ole võimelised noortega konkureerima tööjõuturul, on nende enda vähene usk oma võimetesse. Ja meie siis tahtsime tõestada, et tegelikult see nii ei ole, et oluline on lihtsalt muuta neid hoiakuid, mis on ühiskonnas juurdunud. Ja selleks, et neid hoiakuid muuta, nägime me ette, et tuleb tegeleda 2 suunal. See on siis teavitustegevus ja koolitustegevus. Nii said siis tehtud Töötukassa poolt korraldatud infopäevadel osalesime oma sõnumiga vanemaealistest töötajatest ja tema väärtustest. Pidasime vajalikuks infoportaali loomise spetsiaalselt 50+ vanustele, sest täna meil Eestis sellist infoportaali ei ole olemas spetsiaalselt, mis on suunatud vanemaealisele. Pidasime oluliseks, et see vanemaealiste tööhõive temaatika kajastamine meedias leiaks kõlapinda. Korraldasime ümarlaua nõupidamisi tööandjatega, kes jälgis ETV Prillitoosi saadet ehk märkas sellel hooajal, mis algas aasta algusest, et seal olid klipid vanemaealiste tööhõivest. Ja ka see tänane konverents on ikka selle nimel ellu kutsutud, et seda sõnumit edastada. Ja siis teine oluline aspekt projekti juures oli vanemaealistele ehk siis meie sihtgrupi vanus oli 50–74, vanemaealistele töötutele koolituste korraldamine. Ja lühidalt nendest infopäevadest, mis tööandjatele koostöös Töötukassaga said korraldatud, siis osales kokku üle 200 tööandja 9 infopäeval, kus meie osalesime, need olid üle vabariigi ja see positiivne tagasiside oli see, mis andis meile nagu julgust, et me oleme õigel teel, sest tööandjad ei olnud väga teadlikult vanemaealist problemaatikast ja ka pärast infopäeva märkisid nad oma ankeetides, et jah, me oleme valmis värbama tööle 50 ja vanemaid inimesi, sest me saame aru, et nad on meie jaoks väärtuslikud. Ja infoportaal, mille aadressi te näete ja saate kodus vaadata, siis peamine eesmärk oli vanemaealiste infoühiskonda kaasamine, sest nagu me teame, kõik tänapäeval vajalik ja oluline info on saadaval mitte ainult, aga enamjaolt internetist ja kui sul puudub see infokirjaoskus, siis sa paratamatult jääd elus kõrvaltvaatajaks. Ja siin on ka näide meie leheküljest, meil on kasutatud või registreeritud kasutajaid on meil üle 200 tublisti, aga külastatud on meie leht tänaseks ikkagi üle 35 000 korra ja kõige populaarsemad teemad, mida on sealt uuritud, ongi siis õppimise teema, elukestva õppimise teema, ka foorumi teema, nõu küsimise teema, sest selles portaalis me jagame anname tasuta nõustamist, selleks on meil ka vastavad spetsialistid, kes suudavad anda nii tervisealast nõustamist kui ka karjäärinõustamist ja juriidilist nõustamist, nii et see on populaarne koht. Siis, kui sa ei ole Facebookis, siis sul puudub elu, nagu on tänapäeval kombeks öelda.
ka teine võimalus kolis Facebooki ja meil on tänaseks mitte 1030 fänni, vaid 1036 fänni juba. Ja me siis Facebooki kaudu saame alati värsket informatsiooni anda, mis toimub meie kodulehel ja uusi teemasid algatada ja päevakajalisi sündmusi kajastada ja mis on uskumatu, et 11. september, mis oli vanavanemate päevaks kuulutatud, mis on Eestis kuulutatud vanavanemate päevaks, järsult kasvas külastatavuse arv meie kodulehel Facebookis, kõige enim kommenteeritud teema, mis näitab, et tegelikult vanemaealised tahavad suhelda, tahavad omavahel suhelda ja tahavad oma sõnumit ka teistele edastada, sest teemaks oli, et mitu lapselast sul on, kellele sa jagad oma hellust ja armastust ja tarkuseteri ja selle peale tuli kõvasti kommentaare. Ja kui ma need kokku lugesin ja tegin väikese statistika, siis selgus, et meil kõikidel oli keskeltläbi 5 lapselast. Ja see oli ju väga, väga tore teada saada. Ja siin on ka näide siis meie kodu või Facebooki lehest. Ühtlasi kajastasime siis oma projekti tegemisi ja tööhõive teemat ajalehes Postimees, kus ilmus 8 vastavat artiklit. Elukirjas, mis on ajakiri enamusele, ehk siis üle 50-stele ja meid on ju enamus. Seal ilmus 4 projekti tegevust kajastavat artiklit ja Aprillidoosist ma juba rääkisin. Ja siin on ka üks näide siis sellest Postimehe artiklist. Toimunud on 2 ümarlauda. Ühe teema oli, kas vananev ühiskond on jätkusuutlik ja tõepoolest me leidsime, et see on jätkusuutlik, aga me peame ise selle nimel kõvasti tööd tegema, ehk see on jälle seotud selle elukestva õppimisega ja miks mitte ka elukestva töötamisega. Siis me oleme jätkusuutlikud. Ja teine ümarlaud oli teemal barjäärid tööandjate ja vanemaealiste töötajate vahel ning kuidas neid ületada. Ja me saime ka aru, et need barjäärid on tegelikult meie enda mõtlemises kinni, et ega sellist füüsilist barjääri ju ei ole. Aga kui meie vanemaealistena ise ütleme, et meid keegi ei taha, sest me oleme nii vanad, siis täpselt nii see ongi. Aga kui me ütleme, et jah, mina olengi see kõige parem töötaja sinu jaoks, siis hakkab seda tööandja ka uskuma. Ja teine põhisuund siis meie projektis oli koolitustegevus. Me korraldasime 4 Eesti linnas, Tallinnas, Tartus, Pärnus ja Rakveres koolitused töötutele ja koolituse, kui me mõtlesime koolituse peale, siis me otsustasime kohe, et me ei hakka tegelema ümberõppega ja me ei õpeta uut ametit selgeks, vaid vastupidi, me aitame inimestel saavutada tagasi oma kaduma läinud eneseusk, suurendada nende arvuti kasutamise oskusi, anda neile juriidilist nõu, pöörata tähelepanu nende tervisekäitumisele ja suunata nad elukestva õppimise juurde. Siin on üks väike fotomeenutus esimesest lennust. Kokku oli meil siis 4 lendu ja tulemused ka. Et me analüüsisime nende koolituste mõju ja tulemusi ja me enne koolitusi panime omale eesmärgid maha ja pärast koolitusi siis vaatasime, kas need eesmärgid said ka täidetud. Ja tõepoolest, kui me arvasime, et arvuti kasutamise oskus pärast kursustel käimist on kasvanud
60%, siis tegelik saavutustase oli 84%. Sotsiaalsete oskuste tõus oli hämmastavalt kõrge. Teadlikkus oma õigustest kasvas oluliselt. Tervisekäitumine paranes. Aga mis kõige tähtsam oli see, et inimeste enesehinnang tõusis tublisti ja motivatsioon elukestvas õppes osalemiseks on ka väga tähelepanuväärse tulemusega. Nii et see oligi ju tegelikult meie eesmärk. Ja kui me ei oleks seda projekti teinud, siis me täna ka siin ei istuks siin konverentsil ja ei mõtleks aktiivselt kaasa. Ja püüame siis täna teadvustada neid erinevaid võimalusi ja lahendusi ja kuidas seda konkurentsivõimet siis tõsta, et 50+ vanuses inimesed oleksid konkurentsivõimelised tööturul. Aga ma usun, et kõik, kes meil täna siin esinevad, annavadki selleks meile väga häid näpunäiteid ja nõuandeid, nii et edu teile tänase päeva vastupidamiseks ja loodame väga teie aktiivsele kaasa elamisele ja küsimistele. Me oleme teie päralt. Suur tänu!